Ya'ami awöma enoni, awö mbanua Niha Keriso ba Isagörö BNKP, ma'owai ami fefu, ya'ahowu. Inötö si so ita iada'e, no inötö si lö sökhi-sökhi. No ifasui ita ameta'uö samangiwa tödö, ya'ia dungö korona, solohe ba wa'atekiko nifotöi COVID-19. Moböröta wökhö andre ba mbanua Wuhan, Tiongkok, Cina, ba hiza börö walukhata, börö watabesa, börö we'amöi ba soi bö'ö, börö wamawa awö wowöli ngawalö zoguna, he ba zi sambua banua, he ba gotalua mbanua, ba ma ba gotalua soi, ba Isagörö ulidanö, andrö wa alio sibai muzaewe virus korona. Irugi iada'e, no 468.905 zi no göna virus korona andre, ba no sa'ae 21.200 zi no mate ba Isagörö ulidanö. Ba danöda Indonesia, ba no 790 niha zi no göna virus korona, ba no mate 58 niha, ba awena 31 niha zi no döhö. Hana, börö me irugi da'e, lö manö nasa so ahonoa musöndra dalu-dalu dungö korona. Hewisa ba danö Sumatera Utara? No göi tobali zona merah, eluahania, no so zi no göna tungö korona fa'atosiwa niha, ba no mate samösa niha. Ba hiza, no 55 zi tefarahu ba PDP, pasien dalam pengawasan. Ba no 1.391 zi tefarahu ba ODP, ma nifotöi orang dalam pemantauan. Ya'ami ira talifusö fefu, hewisa göi khöda ba Danö Niha? Atulö, lö nasa nirongoda wa so zi positif göna virus korona. Ba hiza, börö me ato mbanuada, he si möi misi yefo, ba he soroi yefo, moroi ba mbanua si no göna virus korona, andrö wa so 565 zi tefarahu ba ODP, orang dalam pemantauan. No oi so zawili ba Isagörö Tanö Niha ba zi öfa kabupaten sambua kota. Andrö börö da'ö, ena'ö böi so zi te'ala, böi so zi positif göna virus korona ba Danö Niha, me lö oi tefa'anö hadia ia ba rumah sakit, ba lö hadöi dalu-dalu, lö peralatan medis, ba lö dokter tenaga ahli, andrö sinangea tafalua, ya'ia wangelama, ba wanimbagö ma nifotöi mencegah, ena'ö böi irugi ita virus korona andrö. Hadia zinangea tafalua? Moguna tarorogö wa'aurida, fa'auri nösi nomoda, ba fa'auri niha sato. Andrö moguna, sara, ta'osara'ö dödö wangandrö khö Lowalangi, ena'ö I'efa'ö ita ba wabah korona andre. Faudu ba da'ö, börö göi me itörö tödöda zalua me 15 fakhe si lalö, ya'ia ndruru danö si no mamaheu Tanö Niha, andrö ma'andrö khöda fefu, tafalua wangandrö ni'endrongagö ba nahiada zamösana, ba zi 28 mbaŵa si tölu, 2020, bözi 20 bongi. Dua, moguna mu'asese'ö musasai danga. Börö da'ö, ena'ö dozi jemaat la'alui lala wanga'asogö nahia wanasa danga si fao sabu. Tölu, tola mufake mbalu-balu mbawa sotöi masker, ba tola göi mufake alkohol ma nitötöi hand sanitizer. Öfa, mu'ehao nomo, böi fawukha, böi ta'unö, ba si manö göi ngai nomo, awö nomo, ena'ö böi so dasao, ba böi faunö nidanö. Lima, ena'ö ta'abölö'ö mbotoda, ya'ia na ta'a ngawalö gö si so vitamine, si mane sayu, gae, awö zinanö bö'ö, sökhi göi na tola tasöndra ngawalö mbulu ndru'u daludalu bogikhi. Faudu ba wanuturu lala moroi ba famareta, ba ena'ö böi muzai wedungö korona andre, ba sökhi na lö fahatö, böi fatöfa, ba böi fatabe ita damösana ua. Andrö börö da'ö, ba ginötö nifotöi darurat andre, ba ena'ö böi so ngawalö gowuloa, si mane falöŵa, rafe, owasa ba tanö bö'önia. Baero da'ö göi, faudu ba fareta Kapolri, Bupati, Wali Kota, awö wanuturu lala moroi ba PGI. Ba no mu'osara'ö dödö wa ya'ita BNKP, tafalua wasumangeta luo Migu gasa-gasa tenga ba gosali, hiza'i ba nomo zamösana banua Niha Keriso. Si manö göi mufolowasai gasa-gasa ngawalö wa'owulo tanö bö'ö, si mane sekola wangandrö, sekola Niha Keriso, sekola Migu, penataran, sidang, rafe ba tanö bö'önia. Tenga börö wa'ata'uda korona moroi ba wangata'ufida Lowalangi da'e. Börö ime virus korona andre no amaedola waho fa'amate, amaedola udu samatiko. Andrö ikaoni ita taroma li Lowalangi, ena'ö mangelama ita, si mane niŵa'ö ba zura Gamaedola faza 22 ayati 3. Satua-tua ba i'ila wamakao ba ibini'ö ia, ba sowöhö-wöhö, ba latörö manö ba te'ala. Ba da'ö fefu, ma'oroi'ö khömi, ena'ö böi ata'u ba mangiwa dödö, me Yehowa Lowalangi we'ewe'e dödöda, Ya'ia gubaloda, Ya'ia gowe saro khöda, Emanueli, awöda Lowalangi.